Am fod y grŵp wedi mynd i Gwm Derry am ei hunawdydd. Dae Sabrina o'r siop i Gardydd i baratoi record. Ac yno y gwelodd camerâu heddiw hi. Wel, oedd y grŵp wedi bod gyda'i gilydd o beti blwyddyn cyn y munes i. A munes i beti wech fi sy'n ôl. A gerddais i mewn o'n yn ymarfer yn Dinas Powys. Yn tŷ Rod, y gitarist. A mae fi'n dechrau canu. A wedyn nhw, bod e'n wahanol, chwod. Yn meddwl, o, dych chi beth i ddigwydd o fyna ymlaen, mi'n credu. Achos oedd llais menyw a bethau. A oedd e'n tybach fi o pŵer yna fe, mi'n credu. Gyda'r Rod a Roger yn canu hefyd, achos o'n nhw'n canu o blaen, ond fi'n credu o'n nhw eisiau rhywun arall i roi bach fwy o spicer yn gyda. Ti bobl Llambed, achos dyn nhw ddim wedi gweld ochr naw o fi, mi'n credu. Mae'n wedi gweld fi'n neud y bach o impersonation, ond fi'n credu yn nhw'n disgwyl i fi gan i pop. Credu bod Imagine yn bwysig i radde, ond y grŵp sydd gyda ni, ni'n weddol naturiol, a sy'n un o'n ni ar rhyw fath o act pan ni ar llwyfan, a ni'n natuso yn fy'n dechreu sydd gyda'r grŵp, a sy'n un o'n nhw'n mas am ei hunain, maen nhw'n maen nhw'n rhaid meddwl ar ei gwaith pan maen nhw'n ware, a na beth ni'n ddicom beth i dda. Felly, a ni'n meddwl, fel o'n i'n mynd i ffitio mewn fan hyn, o'n i'n meddwl, o dwi'n mynd i wisgo false eyelashes a'r busnes yn ygyr, a ni'n meddwl, ni'n gwybod beth i'n neud. Dwi'n jyst yn gwisgo pethau, gwisgo lot o pethau di a pethau tywyll a swara fe lawr. Dwi ddim yn moyn gwisgo pethau punk a rhyw, achos mae'n siw gymryd o'n ym ymlaen ty beth. Fi yw fi, a na gyd yn neud. A bydd record newydd Sabrina a Graffia yn ymlangos ymhen ychydig wythnosau.